Һаумы Илүзә, кайһылай матурһың бүген. Француз яулык үҙеңә бигерәк ныҡ килешә. Һаумыһығыҙ, йылы һүҙҙәрегеҙ өсөн ҙур рәхмәт. Урал ағай, ә ни өсөн был яулык француз яулығы тип атала? Эйе, халыҡ араһында ул күберәк ошо атама менән билдәле. Икенсе төрлө уны төрөк яулығы тип тә йөрөтәләр. Француз яулыҡҡайы бик ҙур яулыҡ. 70 төрлө уның парсаһы тип йырлана халыҡ йырында. Ягъни парса фарсы теленән туҡыма тип тәржемә ителә. Һуң башҡорттар Франциянан яуҙан алып ҡайтмағанмы ни? Ундай версияла бар. Икенселәре иһә француз яуынан ҡайтып килгән ғәскәр юлында ғәрәп ҡараваны осраған тип фаразлай. Һәм ул ҡараванды талағандармы? Юҡтыр. Оло ғәскәрҙе күргән сауҙагәрҙәр ҡасҡандыр. Һәм уңышлы табыш шулай итеп башҡорт иленә ҡайтыуы ихтимал. Ҡалай мауыҡтырғыс икән беҙҙең тарихыбыҙ. Хәйерле сәғәттә, ватандаштар. Эфирда башҡорттар. Достар, беҙҙең флешмобҡа ҡушылығыҙ. Видеоларға да социаль селтәргә Башкир лайф, Башкирым быть модно, тамырың ҡайҙан тигән хэштегтар менән һалығыҙ. Һаумыһығыҙ, мин Равиль Садыков, күп сәлам, һеҙгә Израильдан тапшырам. Здравствуйте, я Равиль Садыков, передаю вам большой привет из Израиля. Я принадлежу к башкирскому роду Каршин, которому принадлежала моя мама, Махмуда Хисаевна Садыкова. Первая женщина, археолог-башкирка, получившая научную степень и сделавшая немалое для развития башкирской и не только башкирской археологии. Будьте здоровы. Һау булығыҙ. Илүзә, беләһеңме, бөгөн бөтә донъя почта хеҙмәте көнө билдәләнә. Элек рәхәтләнеп хат яҙыша инек тә, рәхәтләнеп ала инек. Бөттө инде хәҙер. Бер мәрәкә килеп төштө иҫкә, Урал ағай. Ни өсөн башҡорттарҙа хат ташыусы күгәрсендәр булмаған, беләһегеҙме? Юҡ, ниңә икән? Сөнки хатҡа ҡушып башҡорттар ҡаймаҡ, ҡорот, икмәген дә йөкмәтер ине күстәнәскә. Уныһы шулайҙыр. Хат етер, ләкин күгәрсен етмәҫ ерҙәрҙә башҡорттар нисек көн күрә икән? Күҙ һалайыҡ әле. Силәбе өлкәһендә башҡорт мәҙәниәте һәм мәғарифы көндәре үтте. Арға йәш уҡытыусыларын Белем ал проектының методик продукттары менән таныштырҙылар. Улар менән оҫталыҡ дәрестәрен Башҡортостандың алдынғы уҡытыусылары үткәрҙе. Татарстандың Түбәнге Кама ҡалаһында Урал башҡорт автономияһы йәмғиәте һәм 38-нсе һанлы балалар китапханаһы хеҙмәткәрҙәре Сөмбөлә башҡорт фольклор йола байрамы ойошторҙо. Мәскәүҙә Башҡортостандың Рәсәй президенты ҡарамағындағы тулы хоҡуҡлы вәкиллегендә «Минең исемем Салауат» исемле документаль фильмдың исем туйы үтте. Ул күренекле скульптор Салауат Щербаковтың тормош һәм ижад юлына арналған. Өфөлә, Мәскәү ҡалаһында йәшәгән башҡорт балалары өсөн Аҡбуҙат республика журналының махсус сығарылышы донъя күрҙе. Был һанда Башҡортостан, уның тарихы, тәбиғәте һәм мәҙәниәте тураһында мәғлүмәт бар. Урал ағай, ишеткәнһегеҙҙер, Өфө-Ырымбур маршруты буйынса ҡала яны поезд йөрөй башлаған тиҙәр. Эйе, ул ваҡиға бик күптәрҙе һөйөндөрҙө. Сөнки хәҙер Ырымбурға Өфөнән 6 сәғәттә барып етергә мөмкин. Илгәре Ҡаранһарайға сәфәр бер көндә ала ине. Өфө-Силәбе маршруты ла асыласаҡ тиҙәр. Ырымбур Силәбелә йәшәүсе милләттәштәр менән аралар тағы ла яҡыная тимәк. Бик яҡшы. Ырымбур өлкәһендә 50 меңгә яҡын башҡорт йәшәй. Улар унда ҡайҙандыр күсеп килмәгән, тарихи тыуған ерҙәрендә йәшәгән аҫабалар. Тиҙ йөрөшлө заманса поездар хәҙер ғәҙәти күренеш. Беҙҙең республикала ла йәй башынан Өфө-Күмертау маршруты буйынса Арлан ҡала яны поезды йөрөй башланы. Уның менән ошо ваҡыт арауығында 20 мең пассажир файҙаланған. Әле Ырымбур, Силәбе өлкәләре менән берлектә Өфө-Ырымбур һәм Өфө-Силәбе маршруттары асылды. Тәүге рейс менән Юлдаш радиоһы алып барыусылары Ырымбурҙың архитектура ынйыһы булған Караванһарайға юл алды.
Юлдаш радио алып барыслары радио тарихында тәү тапкыр иртәнге эфирды республиканан ситтә, Ырымбурда күсмә студияла үткәрә. Карван һарайга шулай кыйда 75 ел һәм без әлбәттә үзебезнең якташларыбызны котларга илтеп барабыз. Әлбәттә без шулай Ырымбурның безнең башкорт активистлары сакырды. Без алар белән күрешәбез, шулай үзебезнең бүләкләребездә башкорт музыка дискларын да бүләк итеп китәбез. Башкортстанлаштырылганлыктарыбыздан мәһәт дип әйтергә ошабыз. Килеп төшкәндә бит алатыган эшләр була. Башкорт оешмалары, олар башкортча эшләйдер. На самом деле для оренбуржцев, конечно же, запуск поезда Орлан, соединяющий два города-побратимы Оренбург и Уфа, это настоящее событие, потому что я думаю, что сейчас молодежь, самое главное, будет чаще встречаться, общаться. Интернет аша гел-гелән тыңлап барам. Радионы бик яхшы тәэсиратлар. Рәхмәт. Ешрак килһеннәр, безгә аралашу кирәк әлбәттә. Безне онытмаһыннар. 8 сәгать 38 минут баш калабыз Өфөлә һәм Ырымбур өлкәһендә. Ырымбурда һәләт таңлар ата, тегесе бүген бынан хәбәр тарата. 70 сакрым алык ер түгел. Бер осрашыр өчен килдек без. Апкалфагым кулдан төшердем. Безнең дус иш менән ил туган тибирлана башкорт халык ерында. Алык араларда якынайтып, асаба башкорттар көн иткән Ырымбурга без дә аяк баттык. Хәзерге Красногвардейск, Новосергеевка, Переволодск, Гай, Төйләгән, Харыкташ, Куандык, Александровка райондарында, Ырымбур, Орск, Новотроицк, Медногорск калаларында башкорттар күпләп яшәй. Ырымбур төбәк корылтайы 13 милли мәдәни иҗтимагый оешманы берләштерә. Куандык кала округына караган Ленсур авылында башкорт балалары өчен якшәмбе мәктәбе уңышлы эшләп килә. Шуның Орск каласында тоже якшәмбе школасы ала. Алар хәзер күп эшләр ата-әсәләреннән халыкның үзеннән тора. Иң беренче безнең вопрос тора, ул да бөтә җирдә, башкорт яшәгәндә хаклап калырга үзебезнең телебездә. Желаниялар бар, Оренбур башкортларын укырга, белергә үзенең телен. Шуга без шатланып калабыз, безнең киләчәгебез булар дип уйлыйм инде. Бар биткеребез балаларга, ата-әсәләргә. Ырымбур калаһының милли авылдар комплексының башкорт ихатаһында халкыбыз тарихи көнитмеше менән якындан танышу мөмкинлеге лә бар. Ләкин кызганыска каршы, һуңгы еллардагы кискен хәл вакыйгалар башкорт ихатаһының финанс хәлен бермә-бер катмарлаштыра. Әлеге вакытта комплекс хатуга куелган. Рауль Хватыч проекттың хөзәр белән әйткәндә, Өфләрдә башкорт булу еңел, Ырымбурда башкорт булып кара. Мәгәтән сынтлапта урыс мөхитендә үскән кыенракка туры килә, ләкин без барыбер да үзебезнең авылның телен, гөрефен, гадәтләрен хаклап калабыз әле, Аллага шөкер.
Үсмә студиянан без икенче кунагыбызды сәламләйбез. Караван һарайга без барырбыз берничә минуттан. Эфирдә Имахлагас. Орынбурда көн иткән милләттәшләр менән очрашу, уларның көнитмеше, телләренә, тарихтарына булган ихтирам, игътибарды күрү күңелгә дәрт һәм илһам өстәнә. Артабанда ошы рухтың ныклы булып, үз йөренә ныклы йөрегеп яшәвен теләйбез. Хөрмәтле Орынбурлар дип әйтәйек, бүген безгә карата бик ихлас, кунаксыл булдыгыз. Төрле Рәсәй төбәкләренә һибелгән милләттәшләребез Караван һарайның безнең төп баш йортыбыз икәнен белһен. Быел Караван һарайның 175 еллыгы булды. Башкортстан бик игътибар итте был байрамга. Без рәхмәтлебез. Алдагы көннәрдә дә Башкортстан белән шулай якын бәйләнештә булып эшләргә Ходай бирһен. Караван һарайның мәсет итеп кенә карарга ярамай. Бу Караван һарай ул башкорттың йорты. Һәрбер башкорт үзенең күңелендә Караван һарайды тота. Шулай булгач инде без тырышып һәрбер килгән башкортты каршы алырга тырышып торабыз. Уралагай, әлеге телеүҙәк урынындамы 16-нчы буатта башҡорттар урыҫ казактарының стрелецтары менән осрашҡан. Асыҡлабыраҡ әйт әле. Ниндәй тарихи ваҡиға тураһында һөйләйһең? Өфө ҡәлғәһе тарихын ҡараштыра инем. Хәҙер һорауың аңлашылды. Эйе, дөрөҫ. Уларҙың осрашҡан урыны Өфөнөң Дуҫлыҡ монументы тирәһендә булған. Миңә иһә стрелецтар тигәне ҡыҙыҡ. Кемдәр улар? Уҡсылармы? Улар Рус регуляр армияның тәүге һуғышсылары. Хәйер, улар тураһында асыҡлабыраҡ студия ҡунағы һөйләр. Илмир Эльвис улы Баев, тарихсы, реконструктор, Бөрө стрелецтары клубы ағзаһы, тупсы, Гәрәй ырыуы башҡорты, Без башҡортлар хәрәкәте ағзаһы, Башҡорт дәүләт университетының социаль-гуманитар факультетын тамамлаған. Әлге ваҡытта Нефтекама ҡалаһының Башҡорт иҡтисад һәм юридик колледжында юридик фәндәр уҡытыусыһы булып эшләй. Ҡыҙыҡһыныу даирәһе, тарих, 17-нсе быуат тарихи реконструкцияһы, Рәсәй стрелецтар ғәскәре тарихы. Хәйерле көн, беҙҙең аҡ тирмәгә рәхим итегеҙ. Әйҙә, һаумы Илмир туғаным, рәхим ит. Ултырығыҙ. Илмир, Нефтекама йәштәр ҡалаһымы? Әйе, Нефтекама ул йәштәр ҡалаһы. Бик күп колледждар, нефтяной, машиностроительный, БДУ филиалы бар. Безнең ВГУ, БЭК филиалы, ҡайҙа мин уҡытам. Бик күп йәштәр бездә. Бына һин һөнәрең буйынса тарихсы һәм реконструктор. Ғөмүмән реконструкцияла нимәләр ҡыҙыҡһындыра? Реконструкцияла ҡыҙыҡлана инде ул. Бик атмосферасы үзе. Бына без барыбыз да бер 100 кеше, 50 кеше жыйылады бер яланда. И үзебез атмосфера создавать, палаткалар ҡуябыз, анда ушаҡ жандырабыз, формалар кейенәбез. Кемдер ватан бөйөк сугышында кейенә, красноармеец или вермахт кейемен, кемдер мин сымаҡ стрелец булып кейенә, кемдер бөйөк ватан сугышы, наполеонниклар, кемдер монголлар булып кейенә. Бик шул шәп ни ул ошата атмосферасы. Менә нәмә дип уйлайсыз? Был арҡанмы, әллә филтәме? Сез нәмә дип уйлайсыз? Бал дип уйлайым. Бу безнең үзе әйе. Дөрөс әйткәнсез, филтә, пушканы атырга дары исе бар анда әле. Ҡайҙа мөмкин? Иснәп ҡараң әле. Вот. Дары исе бар. Илмир һеҙҙән дары иҫе аңҡып торғас, шайтан һеҙгә эйәләмәй инде. Ғүмәр, Илмир, һин үҙең унда кем һуң? Мин үзе пушка атыусы, пушкар булам. Ата-бабаларың сығышы менән Краснокама районы Иске Бөртөк ауылынан икән, шулаймы? Әйе, минем әти яғынан барса Иске Бөртөк ауылынан була. Беренче упоминание аның бара 1642 елдан. Ансы Алексей Михайлович патшасын вакыты уже. Вотчинник Бөртөк Кудабахтин грамота җибәрә. Алексей Михайлович патша. Менә безнең җирләрне без монда борын замандан яшибез. Безнең ата-бабалар яшәгән, барыбыз да яшибез. Безнең җиргә урыслар керә, Сарапулдан, Вяткадан, Березовкадан кешеләр килеп балык тоталар, хайваннар аталар, бал алалар. Бигрәк нелегальный инде. Шуңа беренче упоминание шул 1642 ел
как первое упоминание, дата основания была инде. Искебуртук авылы. Шуна бурын замандан карагач ревизский сказкаларны бүтүн жерде язылган инде. Башкорттар яши дип анда. Шәҗәрәңде беләһеңме? Менә без киттек менә күчектән. Аның туган елы 1750 ел дип. Беренче ревизский сказка вакытына 34 яшь булган. Анда ул язылган башкир вочник дип. Садрый, аннан соң аның ике баласы Сулейман, Авзал. Безнең насыл китә Авзалдан. Өләсәйдән сорап, кем әтәсе булган, кем олатайы булган, башта язып алдым исемләрен. Анасын эзләй башладым уже. Ревизский сказкалардан, переписьләрдән. Бу әле әти ягыннан. Әти үзе Искебуртук авылыннан булган. Бүтән нәсел безнең әти ягыннан. Анкей ягыннан, ансы уже вара Чыкмагыш районы. Ансын әле мин әле эзләгенә башладым. Дөрес юлдан бараң Илбир. Бик кызык ул. Бик кызык. Хатта моны ниндәй асыштар эшләнә бит. Моны уйламаган yerдән кызыклы мәгълүматлар. Илмир, абына һинең өләсәең, олатаең башкортлыктарын белеп яшәнеләрме? Өләсәй, олатай, алар үзләр ни итәделәр. Без башкортлар дип. Илбир, моны һин үзең Нефтекамалда туып үскәнеңә бит. Дөресен әйткәндә һин кала малае. Шулай да телеңде онытмаганың. Ничек телеңде моны онытмаенса шулай хаклап алып һөйләшеп йөрисең? Ансы ничек онытып була инде? Туган телдә бит. Туган тел ничек? Без барыбыз да бергә яшибез инде бездә. Өләсәй Искебуртукта яшәгәч, гөл кырына кунакка барабыз без. Инде мине дә бәләкәй булганда җәйгә калдырадылар. Өләсәйдә, авылда. Өйдә дә сөйләшәләр башкортча. Ну, без калада яшәгәч Нефтекамада, анда урыслар да бар, марилар да бар. Шо өйдә башкортча сөйләшәбез. Кешеләр белән чыкканда варыктан да урысча сөйләшәбез. Авылга баргач, анда башкортча гына сөйләшәбез уже. Шо онытып булмый инде. Нигә? Афарин. Өләсәй безнең гөл урысча да белә, марашай да белә. Но ярата сөйләшергә башкорт телендә. Илмир, бына шундай кызыклы, мәгълүматлы әңгәмәң өчен һиңә бик зур рәхмәт. Бик сезгә дә зур рәхмәт чакырган өчен. Илмир, безнең программаның йолаһы буенча флешмобка кушыл. Мин Баев Илмир, Нефтекама каласыннан. Мин чыктым Краснокама районыннан, Искебуртук авылы. Мин Гәрәй ырывы. Мин үземнең башкорт милләте белән горурланам. Зур рәхмәт. Хәзер селфи. Селфи төшәйк. Илүзә авылга кайту менән иң тәүдә нимә эшләргә кирәк? Күстәнәстәрдә бушатырга, мунса ягырга һәм тагы күп эшләп була. Тәүдә күрше инәйләрдән кирип хәлен белергә кирәк. Оныттыңмы? Бетте баш. Улардан бөтә авылдың яңалыктарын белергә мөмкин шуннан. Шул, улай гына түгел, авыл тарихын, олылар тормышында һөйләп өлгерәләр. Рәхмәт студия, һаумыгыз мөхтәрәм милләттәштәр, башкорт авылдары тарихы менән сыккан ардаклы шәхестәр турында һөйләшүдә дәвам итәбез. Бүген без ардаклы башкорт дворяннары Солтановтар турында һөйләмәкчебез. Солтановтар Бүләр башкорттары, Миңзәләй ядының Мәстәй авылында яшәгәннәр. Бүген бу территория күрше Татарстанның Актаныш районына карай. Хәзерге көндә Мәстәй авылы бөткән. Солтановтар Башкортстан тарихында тәрән эз калдырган династия. Нәселде Бүләр башкорты Габделъялил Солтанов башлап ебәрә. Ул хәрби хезмәттә дан казана. 12-нче бат адагында башкорт гаскәренең Польша походында катнаша. Фидакар хезмәте өчен поручик дәрәҗәһен ала. 1798 елдан 11-нче башкорт кантонын җитәкләй. Уның улдарлы хәрби хезмәтте һайлай. Майор Баязит Солтанов шулай ук 11-нче кантон башлыгы булып тора. Бынан тыш Миңзәләй ядында 5 тирмән, 3 поташ заводы тота. Гаскәр старшина Мөхәммәд Рәхим Солтанов 11-нче башкорт кантонында хезмәт итә. 1724 елдан алып кантон менән идара итә. Бәләбәй өйәдендә 150 десятина ере, 4 поташ заводы була. Миңзәләй ядында 2 тирмәнгә хуҗа була.
Баязит Солтановтың улдарынан Мөхәммәд Шәриф тәүдә 11-нче, һуңнан 12-нче Башкорт кантонын етәкләй. Шаһи Мурат исемле улы 19-нче Башкорт кантоны башында тора. Миңзәлә өйәдендә тирмән тота. Мөхәммәд Шәриф Солтановтың улдары ла югары казаныштарга ирешә. Арслангәрәй исемле улы Неплюев кадет корпусын тамамлай һәм 20-нче Башкорт кантоны башлыгы була. Икенче улы Мөхәммәд Яр Солтанов Рәсәй мөселмандары диния назараты мөфтие буларак таныла. Мөфтийдин кесе улы Искәндәрбәк Солтанов 1917 елда Башкортстан мөхтәрияте өчен көрәштең алгы сафында була. Республика парламент агза итеп сайлана. 12 елда Башкортстан хөкүмәтенең юридик бүлеген етәкләй. Уралағай, қарағыз әлі башқұрт яшьтәре арасында рэп укучы шәп егеттер күренә башланы. Заманса әйте, тақмақ, хамақмы инде бұл? Уралағай, нинди хамақты инде ул? Улар бит бөтенләй икенче жанр, сагыштырылыкта түгел. Көйе икенче булһа, истәлеге һаманда шул бер инде уның. Тақмақ халык ижадының иң таралган жанрларының бере. Уны яңгыз да күмәкләп тә башкаргандар бурын. Туймаз районында бүгін бірінші тапқыр тақмақ батыл деген конкурс өткәрелә. Бұл енді біздің Туймаз районында 60-тан ашу милләт вәкиле яшәй. Ошы яшәгән халыктарды милли традицияларын, йолаларын тергеду максатында үткәрәбез. Безнең фольклор ансамбль Тылсым 2015 елдан бері, хәзер 6 ел инде, шу төркемебез эшләп килә. Көнде кыркуында без семья белән уйнадык. Менә Айсулу ире белән, ятасы белән, мин малай белән уйнадым. Без полностью гаилә белән чыгыш ясадык. Безнең ансамбль 1992 елда барлыкка килгән, безгә хәбәр 2 елда, 22 елда безгә 30 ел буласак. Кызларым менә шулай матур гына башкорт кызлары алар. Безнең коллектив бик әйбәт. 7 нация халык яшәй. Рулары барсы да төрле. Әйе. Безнеке тамян рулы. Батыл тақмақ дегені яңа гына күренеш, без беренчегә монда сыгыш яһайбыз. Шулай да без элек бала сактан уеннарга сыкканда гел шушы капма каршы хөдәйтү бар иде. Күрше авылларга барды ине, анда гел шушы ул авыллар безгә әйткән баһа төртмәтелле тақмаклар без аларга әйтеп нитәлек. Шулар иткә килеп төште бүгенге менә шу бүгенге сара, шу хәтле матур сара.
алма алырһың әле, алмай ҡалырһың әле. Үҙ тарихыңды белмәйсә, маңҡорт ҡалырһың әле. Ошоның менән тапшырыуыбыҙ тамам. Хушығыҙ. Киләһе көндәр имен булһын, һау булығыҙ.